Ucastelo sisiganda sombungu, igandaganda yewilisi, imbokha nerinjo nephuthi. PCRFM, your Chris Hani District broadcaster. Oh yeah, all right ke mphulaphuli bendikuthembisile ke injalo nje kundatsho kuwe into yokuba ngaba kolu usuku lwanamhlanje sikunye ke nondondo lethu pha umntakwethu uzukisile zindlovu. Yeah, zukisile zindlovu ongumbhali ke wencwadi nesihloko esithi nalapho kungekho kude kuyasa sobe ke singakola ngayo ke mphulaphuli sivuba ngaba ukuzabe kanti uyayibhala yonke le micimbi kwasike kwathini bhuti masikubulise injalo njengoba sikwamkele ngikube Ndiyabulisa kakhulu msasazi. well kakhulu mntakwethu mandukunike manje lithuba lokuba ngaba uzazise ngokupheleleyo kumphulaphuli ekhaya. Enkosi bandibambe ngasibini msasazi. Ndibulise kuni baphulaphuli, lo uthethayo igama nguzukisile ifani kuzindlovu. Yes. Nongumbhali woncwadi kodwa ke ngayibhali yedwa endiyibhala noUnam Khuzani phantsi kwesihloko esithi nalapho kungekho qhude kuyasa. Iqale nini mntakwethu phambi koba sibe kanti siyangena kule ncwadi iqale nini uthando okanye wazibona sengumbhali into okhule nayo leyo okanye into ibamba pha esithubeni? Okokuqala ndingathi ndikhule nayo kuba ke kwizikolo bendifunda kuzo bendiye ndibe ngumntu othanda ukubhala, nalapho ndandibhala khona amabali ndicace nje ndizonwabela ukuze ndifundise abantwana besikolo. Yayikhula ke le nto, ndaqala ngo-2022 ukubhala incwadi yam ke ngoku siyibhala nomhlobo wam. Sathi xa siyibhalayo ke sibona siba nezo challenges sasiba nazo, sayiphinda sayiyeka sazoyiqala futhi kakuhle ngo-2023 ngo-April. Well, kubaluleke ngantoni into yokuba ngoba ndiyayibona uba ngaba le ncwadi ibhalwe ngesiXhosa okanye ngesiNtu ngesiXhosa ke ndizama ukutsho because uyafumaniseka uba ngaba kumaxesha amaninzi ingakumbi abantu abatsha baye bafuna usebenzisa ulwimi lasentshona xa bebhala incwadi. So wena uba ngumXhosa kwakho noba ngaba usebenzise olu lwimi lakho ithetha ukuthini loo nto kuwe? Apha kum ithetha ukusithanda nokusixabisa kwaye nokusigcina isiXhosa sethu ukwenzela uba sikwazi ukugcinela nesizukulwana sokhokho esisezayo, ngoba kuza kwenzeka bafike abantwana kuba kule generation yethu abantu bethanda ukuthetha isiNgesi, bafuna ukuthetha isiNgesi balibale ngentsusa yabo nangolwimi lwabo ababevela phi na. Yiyona nto bendizama ukukhuthaza bona uba noko bakwazi uba babone isiXhosa esi sabalulekile kwaye sisenomshoco sikathi uba singathethwa. Alright, nalapho kungekho qhude kuyasa. Kakusicacisele ngale title yale ncwadi, nalapho kungekho qhude kuyasa. Kwakutheni ze iqulathe nto le ncwadi nje usirhalisele? Mandirhalisela kubaphulaphuli, le ncwadi lena iqulathe okokuqala intlungu yomntu othi azibone mhlawumbi esentlungwini ngenxa yesimo sakokwabo okanye ngenxa yesimo sakhe. Uthi xa akuba kwesi simo kube khona abantu abathile abaye bameye bamnqathe ukanti bamnyembe bamcalule bezama ukumbaleka ngenxa yesituation yakhe, ngokungathi yena le ntlungu akakuyo okanye le ntlupheko akakuyo uza kosulela abantwana babo ngenxa bezalwe kwelaa khaya. Kanti ngalo lonke elo xesha bengazidalelanga uba makabe pheya, qha isimo kwanyanzeleka uba makabe phaa ngelaa xesha. Nto leyo ke ngoku ethi ibangele yena uba akhuthazeke aqonde mani yonke le nto bandenza yona bandingcikiva bendithini iyileli kum, iyandikhuphula ukuthi noko ndingatyhafi okanye angatyhafi aendaphe engulo mntu akafuna ukuba nguye. Nalapho ngekho qhude khona kuyasa. Ezi ntweni zonke ke umntu uye uthi ke xa ngabe ungumntu okhule usokola okanye uhlupheka, abantu bacingele loo mntu akasoze abe nto, kanti ungabi nanto kwakhe akuthi akasoze angabi yonto okanye angabi nanto ngengomso. Alright, Nkosi kakhulu nditshilwa ke kuwe mphulaphuli weVukani Comrade. Ndathi ndihleli nozukisile zindlovu ongumbhali wencwadi etshoyo ukuba ngaba nalapho kungekho qhude kuyasa ukhona ekhaya. Sizama ke umncambazisa about incwadi le yakhe. Yayiphi imicelimngeni because I know ziba khona eza challenges kwinto na umuntu ayenzayo xa ubhala incwadi inithatha ixesha ngakanani ke ngoku nina into yokuba ngaba ibe kanti iyaphuma ngokupheleleyo?
Yo isithathe ixesha xa ndizawuba 2022 kwawu 2023 yaphinde futhi soyigqiba siyigqibe kulo nyaka uze caca uba siyayigqiba apha ngabo-June kanje. Yeah. Eyona micelimngeni esiye sahlangabezana nayo noxa wam, okokuqala ukubhala. Uye uthi mawubhala kube khona izinto ezi-challenges kanje. Xa ngabe ungena mhlawumbi i-laptop, awunayo i-laptop yokubhala, kufuneka umane uhamba uyaphi usiya kwilayibrari. Xa uya kwiilayibrari okanye kwi-internet cafe kulapho uzawufika ubhatale khona imali. Xa ubhatala imali mhlawumbi sowuyibhalile loo nto kuphinde kunyanzeleke futhi kwakhona uba phinde futhi uyo-editha istori sakho, uzawuphinda uyobhala laa nto ubusoyibhalile. Okanye ivele ilahleke sowuyibhale kufuneka uba phinda uqale ekuqaleni. Kwamanye amaxesha ke nemali ke ibiye isibethe kwelinye icala because yonke le nto ukuze ibiyenzeka unyanzeleke libe khona iqhosha lebhatyi. Yeah. Alright. Ifumaneka phi le ncwadi nike somdla olu hlobo? Ibingekafumaneki ngoku kodwa ukona izawufumaneka kwiintsuku nje eziphela iveki ingafumaneki ngokuqinisekileyo. Oh, okay. So, yeah, if awumind ungashiya iinkcukacha zakho kwenzele umphulaphula onomdla ngale ncwadi akulandele nakumakhasi onxibelelwano nenombolo ke ubangabi khona onothi ube kanti unikezwe ngayo. Ndiyabulela msasa. Into engenzeka umntu ozowufuna kuFacebook, ikhasi lethu laFacebook ndinguZukile Zindlovu, angakhangela Zukile Zindlovu okanye akhangele uNam Khuzani. Ukanti kuWhatsApp angayifowunela angayiWhatsappela okanye ayifowunele inamba yam ethi 082 9300 175. Mandiphinde. Yes. 082 9300 175. Well, Bhutimani, masikunqwenelele impumelelo ingake ungaqhubela phambili nokubhala ingakumbi ke ubhala ngesintu esisithi. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. All the best. Ndiyabulela kakhulu msasazi, enkosi ngexesha lenu. Right, masimbabe njalo ke mphulaphula we-Organic Community Radio kweliya icala lingaphaya undwendwe lwethu. Siyawuthi ke Kunhle ke ukhona ekhaya imizuzu xa i-9 ibethile pha intsimbi yakhe intsimbi okanye phambi koba sithi intsimbi ka-5 o'clock sikhawulelwe nondaba nendaba. Molweni kwakhona abahlali. Ngcoweni kaloku thina i-Herbals and Hardware sibongoboyana. Yiyo loo nto ke sibuye ngelithi nakule nyanga uzawuyeka umzala nawe meza imicela ukuthi kumaqondo aphezulu kweli xesha lentwasahlobo sithi khawuduze come fresh uzivakale nganeno ukuze ungaphoswa nawo ngamaxabiso angumangaliso e-One Girls Road kokomani. Apho abathengi bethu abaxabisekileyo sibaliza ngezophulelo ezikhethekileyo. Urhalelo kuyala ukwandisa ukugqamisa okanye udedisa ubumnyama endlini ngezibane zodidi oluthe xaxe okanye ufuna izixhobo ezihambisa amanzi. Nokuba ngowuphi umbono wakho ndiyakuqinisekisa ukuba sinawuzalisa. Phethe wena fencing, izitena nezixhobo zokwakha, iipeyinti ezithembekileyo kunye neetap zamanzi didi oluphezulu. Ngaloo mazwi sithi akho singenayo siqala sigqiba phezulu indlu yakho. Zikhabe mhlali usondele ngaphambili uzozibonela ngabakho osi. Khawuleza uleqise nawe ungaphoswa e-One Girls Road kokomani okanye usibambe kwikhasi lethu lika-WhatsApp 066 536